God have mercy upon us. Iki? Mumeze neza? Ni sawa, ameze neza. Mbega uguma wikinga hano bigenda? Mbega ubuzima si kwicara, ni ugukora uko ukora naho kuba akazi kabayabaye ariko ugakora. Mani, none ugomba ko je no kwimbira itwarete? Vraiment narize, vraiment n'amashuri mfise. Rega muhungu, akazi gatoya niko kazana kanini mu, sivyo? So ifo dukora kuko udakoze nta kintu na kimwe ashobora gushikako. Kuko akazi gatoya niko karagira ico kagira kagufashe mu buzima bwawe. Naso ngira kandi icyo mbwiye nivyo, kuko igihe utagira ico ukora imbere y'amaso y'abantu urakengereka, barakugaye. Voilà, ntubona ko kuri kuraza niko rero ko umuntu akora naho wowe ata bintu byinshi ufise ukenya, ariko il faut ko ukora vyanka bikunda ugakora. Have mercy upon Biba byiza kurusha. Muri make kutagaya akazi naho kuba akantu gatoyi nkakora vraiment. God have mercy upon us. Merci vraiment, kuko udakunze ngo ukore akazi gato God have mercy upon us. nturi buve hasi. Niko biri, umuntu wese abwirizwa gukora utaraba ngo je narize ngo nagize nti gusa natiko uri akazi, ivyo bituma utava aho uri mutaha. Hatari. God.